sanitizer. 2. Jemaat melakukan cek suhu tubuh dan mengisi daftar hadir yang akan dibantu oleh petugas. 3. Saat di dalam gereja, jemaat wajib memakai masker dan menjaga jarak satu sama lain. 4. Saat ibadah dimulai, jemaat tetap memakai masker dan handphone harap di-silent atau dimatikan. 5. Pada saat galangan, jemaat tetap memakai masker dan harap mengikuti arahan dari petugas. 6. Galangan dapat ditransfer melalui bank rekening gereja. Harap menghubungi bendahara gereja Sintua Ronaldo Sitopu. 7. Setelah ibadah selesai, jemaat tetap memakai masker dan jaga jarak serta mengikuti arahan dari petugas ibadah. Diatei tupa. Selamat beribadah. Horas. Selamat datang dan Selamat datang dan selamat beribadah di GKPS Harapan Indah Resort Cempaka Putih. Sebelum ibadah dimulai, jemaat harap memperhatikan hal-hal berikut. 1. Sebelum masuk ke dalam gereja, jemaat terlebih dahulu mencuci tangan atau menggunakan hand sanitizer. 2. Jemaat melakukan cek suhu tubuh dan mengisi daftar hadir yang akan dibantu oleh petugas. 3. Saat di dalam gereja, jemaat wajib memakai masker dan menjaga jarak satu sama lain. 4. Saat ibadah dimulai, jemaat tetap memakai masker dan handphone harap di-silent atau dimatikan. 5. Pada saat galangan, jemaat tetap memakai masker dan harap mengikuti arahan dari petugas. 6. Galangan dapat ditransfer melalui bank rekening gereja. Harap menghubungi bendahara gereja Sintua Ronaldo Sitopu. 7. Setelah ibadah selesai, jemaat tetap memakai masker dan jaga jarak serta mengikuti arahan dari petugas ibadah. Diatei tupa. Selamat beribadah. Horas. Selamat datang dan selamat beribadah di GKPS Harapan Indah Resort Cempaka Putih. Sebelum ibadah dimulai, jemaat harap memperhatikan hal-hal berikut. masuk ke dalam gereja, jemaat terlebih dahulu mencuci tangan atau menggunakan hand sanitizer. 2. Jemaat melakukan cek suhu tubuh dan mengisi daftar hadir yang akan dibantu oleh petugas. 3. Saat di dalam gereja, jemaat wajib memakai masker dan menjaga jarak satu sama lain. 4. Saat ibadah dimulai, jemaat tetap memakai masker dan handphone harap di-silent atau dimatikan. 5. Pada saat galangan, jemaat tetap memakai masker dan harap mengikuti arahan dari petugas. 6. Galangan dapat ditransfer melalui bank rekening gereja. Harap menghubungi bendahara gereja Sintua Ronaldo Sitopu. 7. Setelah ibadah selesai, jemaat tetap memakai masker dan jaga jarak serta mengikuti arahan dari petugas ibadah. Diatei tupa. Selamat beribadah. Horas. Selamat datang dan selamat beribadah di GKPS Harapan Indah Resort Cempaka Putih. Sebelum ibadah dimulai, jemaat harap memperhatikan hal-hal berikut. 1. Sebelum masuk ke dalam gereja, jemaat terlebih dahulu mencuci tangan atau menggunakan hand sanitizer. 2. Jemaat melakukan cek suhu tubuh dan mengisi daftar hadir yang akan dibantu oleh petugas. 3. Saat di dalam gereja, jemaat wajib memakai masker dan menjaga jarak satu sama lain. 4. Saat ibadah dimulai, jemaat tetap memakai masker dan handphone harap di-silent atau dimatikan. 5. Pada saat galangan, jemaat tetap memakai masker dan harap mengikuti arahan dari petugas. 6. Galangan dapat ditransfer melalui bank rekening gereja. Harap menghubungi bendahara gereja Sintua Ronaldo Sitopu. 7. Setelah ibadah selesai, jemaat tetap memakai masker dan jaga jarak serta mengikuti arahan dari petugas ibadah. Diatei tupa. Selamat beribadah. Horas. Selamat datang dan selamat beribadah di GKPS Harapan Indah Resort Cempaka Putih. Salom hubanta ganupan. Ma tongon wali lewat 10. Dear ni uhur nami hubani hasoman nami na dong i luar, sai masuk ma hita acara ta on. Hubani nasiam sipartugas pe, sonai ma sipargenda, sonai ge sipartoding, sonai ma siparmusik, siap-siap ma nasiam, sai tamulai. Ari, serahkon nami nasiam sipartugas, selamat melayani, nasiam, Tuhan memberkati. Salom ma hubanta. Sihol ma pungkaonta ibadah partonggoanta, tata ibadahta borngin on, ai ma humbani model A, boban tonggo sapaat, Bapa Porhangerta, na mambasa parmahan na madear, Boto Priska Sinaga. Na parlobei ai ma votum, na paduahon, mandoding Haleluya 200, na patoluhon mambasa parmahan na madear, na paopatkon mandoding Haleluya 327, na palimahon ambilan na nibobankon ni sekretaris jemaatta, na paonomhon mandoding Haleluya nomor 5, na papituhon tonggo sapaat, na paualuhkon mandoding Haleluya 340, na pasiahkon kesaksian bani tuan rumah, itutup pakon ni tonggo. Pasapuluhkon mandoding Haleluya 409, na pasapuluh sadahon manggalang irik, itutup pasu-pasu bani siparambilan. Dear, mase bukah hita partonggoanta, masuk ma hita bani saat teduh. Amen. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Dob jumpah hatamu, hupangan ma ai, gabe malas ni uhur do bangku hatamu, ampa hamegahon bani uhurhu. Ai marpanggorani ma bani goranmu do ahu, Ham Jahowa Naibata Zebaot. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, paridop ni uhur na tarsulur. Bani panorang on roh do hanami hu Bamu martarima kasih, mamuji ampa pasangapkon Ham. Ai iboto hanami Ham do na mangujur uhur nami, mambahen boi hanami martumpu ijon sadari on, laho mamuji ampa pasangapkon Ham. Ham do harohan ni haganup na porlu bennami. Ham do simada hanami, anjaha pitah hu Bamu do hanami marsombah. Ihaporluhon hanami do mangindahi harajaon ampa hapintoran-Mu. Halani ai, sai maidop ma uhur-Mu hubannami. Sai roh ma Ham manohu hanami bani partonggoan on. Urupi Ham hanami, ase talup hanami marparsaoran hu Bamu. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma hanami. Amen. Mandoding ma hita. Puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor